Hnub no tuaj tseb noob nyom na. Tag nrho tej no rau pem tim no tuaj luaj tshav nyuj tag nrho, tab sis mas xyoo no lub ntuj los nag ntxov ntxov es cov nroj no tsis kub kiag. Zaj puag tim no ces kub ho tag nrho tej qaum tsev rau zaj pem no ces tsis kub kiag li, ua nyuab tiag tiag li. Yuav tshuaj hlawv tuaj tua hlawv tag ces mam li rov qab hlawv xwb. Tej no tab tom hlawv tshuaj rau dab vog li no ua nyuab tiag tiag li xyov yuav cas thiaj li tau noj. Hnub no tuaj tseb noob zaub nyuj rau hauv tshav nyuj no na. Tag nrho lub hav no ploj rau puag pem lawm. Lub no yog lub tsev nyob na, tsev nyob tsev yug nyuj tab sis mas kuj ua tsev zoo kawg thiab ua lawj ua tsev zoo zoo kawg nkaus li thiab. Tag nrho li no feem rau puag sab tod puag pem lawm, tab sis zaj tim no peb tuaj luaj ntxov ntxov ces tsis kub li. Rov qab laib xuas tshuaj tua ib lwm, tej daj vog li no ces yog xuas tshuaj tua xwb na, tua tas li no ces qhov twg zoo hlawv los rov qab hlawv, ho yog qhov twg tsis zoo hlawv los cov nyom cov nroj no tuag tag ces mam li tseb noob nyom rau. Ib pliag mam li coj nej mus saib peb cov noob zaub nyuj peb tuaj tseb rau hauv pem teb no na. Tag nrho zaj no rau pem ces yeej tsis kub li. Ncauj ke tuaj ces tuaj puag pem lub pom hav ploj ntais pem no tuaj tshwm, tab sis zaj pem no ces yeej tsis kub li xyov tseem yuav ua cas li na. Tag nrho li no, puag tim tej no rau puag pem lub hav pem no ntau tiag tiag. Yuav tseb kom tag 10 tawm 20 nab noob nyom mas tso tseb ob peb hnub. Kab noog quaj zom zaws tuaj ua teb mas kho siab zim xwb. Noob nyom lawm zoo nkauj cuag nplej xwb. Tuaj mus w noob nyom rau hauv teb, tuaj mus w cuag li txawm nplej xwb. Ib ob leeg tseb noob nyom mas ntau ntau li no mas sab tiag tiag li na. Xyov thaum twg thiaj li tag. Ntshe tsam peb plaub hnub ntxiv, suav tag nrho tej no rau puag pem. Tuaj tseb noob nyom puag nraum teb no mas kab noog quaj zom zaws, kho siab zim xwb. Tej liaj tej teb los dav li dav thiab mas kho siab tshaj li nawb. Lub hav no ploj ntais puag tid, lub tid ploj ntais puag nrad xwb es xyov tsam ua tsawg hnub thiaj li tiav. Cuag li nplej xwb, tab sis ho yog noob nyom thiab. Ib kawg ib hnab tseb nce toj ntseb nqis hav li mas xyov twg thiaj li tseb thoob lub puag pem luag no. Twb yog ua teb zaub nyuj xwb es khaub pawg lug li no los cia li w rau, yog ua teb mas xyov yuav them teb yuav khaws cov khaub no pes tsawg hnub thiaj li tiav. Tseem tshuav lub hav no puag pem thiab puag saum tej no thiab. Ib leeg nyob ib qho xwb tsis sib cuag li. Koj tseb koj sab tod, kuv tseb kuv sab tom no ces nyias tseb nyias mus xwb los yeej tseb tau ob peb hnub no tseb tsis txawj thoob li thiab na. Ntau dhau ob peb lub roob ob peb lub hav. Xuas xov thooj thaij li no ces nti nti lawm ces zoo li no tab sis mas ncig kiag mas ntau tiag tiag li os. Sab tiag tiag, khuav ib lub kawm ntawm ib sab npab thiab ho w noob nyos thiab. Teb tsis khub muaj muaj khaub thiab mas sab sab hnyav xub pwg tshaj. Laj mus nto puag saum tej no li os. Ntxhab li ntxhab ho es noob nyos sab sab thiab mas sab kawg nkaus li na. Tshuav tag nrho rau tej hav puag pem no yeej tsis tau tseb li os, xyov tseem yuav ua tsawg hnub thiaj li tiav li os. Tseb tuaj nto rau puag saum luag no lawm, ntsia los mus rau puag tid mas pom teb daj rhuv rau puag tid lawm xwb, nkees kawg li os. Toj roob hauv pes ntsuab xiab xwb, cas kho siab ua luaj li thiab. Nyob saum no ntsia mus na, nyob saum no ntsia rau hauv los kho siab, mus txog rau hauv ntsia tau saum no los kho siab. Khaub li khaub xwb tab sis mas w noob nyom xwb ces kav liam tsuav tuaj tau xwb na, thiab ua tshav nyuj xwb ces yeej tsis khaws cov khaub no li. Kho siab zim xwb, ntsia rau puag tim tej no. Ntsia rau saum tej roob pom huab khiav cuag li no mas cas yuav kho siab ua luaj li os. Tuaj ua teb nyob rau pog nraum kwj ha no, luaj tag nrho tej hav no, ua tshav nyuj kho kho siab li os Hmoob. Ntsia rau puag tim tej no, rau puag pem no mas kho siab zim xwb. Rau siab tseb seb ob peb hnub saum no puas ua tiav na. Tag nrho tej no rau pog hauv tiaj hauv. Tseb nce toj tseb nqis hav li. Nce toj nqis hav los ua tsis qig li thiab vim rau qhov ntau rho heev lawm.